Ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus yom, hnub no tuaj nkag hov tsuas hnub no hnub sab tsau ne yom, tuaj nkag hov tsuas tuaj sau tshuaj na. Tus tshuaj Hmoob no na, tus tshuaj Hmoob nyob rau ntawm no no mej pum na. Tus no zoo kuas cov tuab neeg tshawj qhov fws hab cov tuab neeg uas tsag na yom. Cov tuab neeg kheev kheev tsag es nto nto fws tsag na yom cov phooj ywg. Hab ib tsoom nam txiv ib tsoom phooj ywg, cov phooj ywg uas mej txom txom nyem mej tsi paub tshuaj na yom, mej tsi paub tshuaj tes tus no no na yom. Tus no mas nws yuav moog txiv yaam yog phooj ywg os. Tus no nws moog ib yaam rua tej qaib uas nws hu hu cheej na yom, cov qaib uas muaj mob hu hu cheej, nws muab tus no coj los tshau rua ntaub tus cag na los tshau na yom. Lub sij hawm kuv tab tom dawj na, dawj tau nrau nws no na, nws muab coj los tshau qaib, cov qaib mob veeb na yom, nws twb zoo na yom. Moog rua kuas nws zoo txiv yaam na kuv qhia nej na. Nws moog rua kuas tej mob dab ntsaug na yom, tej dab ntsaug uas los kaws kaws tib neeg na yom, kaws tib neeg hab noj tib neeg tej ntxhaav yom. Kuv muaj ib tug tij laug mas niaj hnub hais tias los tso dab tso no, nrhiav tus kws tshuaj tus twg tuaj kho los kuj tsi zoo li, thiaj nrhiav txog rau ib tug yawg laug tau qhia tau hais tias mob dab ntsaug no yom. Ces nws kuj tau lug nthe niam nthe txiv tias tsi kho tias ca thov me tuag ca lub sij hawm no yuav cia twb ua neej laug tag tsi pab kho no yom, nws twb nyob muaj nws vaj nws tsev no yom. Ces yog niam yog txiv tias nws thiaj ua nthe niam nthe txiv ntawd mas kuv tsi pom qab li cas mas kuv tias mob koj tshiab kws tshuaj tuaj yog zoo cas no, nws tias tshiab kws tshuaj tuaj tias yog dab ntsaug los taum no yom, dab ntsaug los taum hab los hau ntshav no ces kuv thiaj li muab tau ib ya ntev ya no no yom, ntev ya no tab yau dua no, yau dua tus no na yom, ces coj mus txiav kheev tus me nyuam coj kheev nws coj. Hab kuv thiaj nws tias mob ntawm lub qhov plab mus rau ntawm hauv siab, tej thaum mob ti ti ntawm ncaj ncaj qhov plab tej ntawd mus ntawm lub pas ntxhav zoo kaws kaws heev kaws heev ntawm qab qhov tsaus ntawd, zoo hno chob nkuav rau ntawd ces nws pheej khu rau peb lub xyoo yuav luag tuag na yom, yuav luag tuag ces kho pluas tag thiaj li kawg tsuj mus nthe niam nthe txiv ces kuv ua tsi cas kuv thiaj tau muab tso nws coj mus coj thiab. Kuv thiaj qhia nws tias muab tso coj thiab koj muab me ntsis noj ntawm koj lub qhov ncauj nqaug mus ua kua haus mus hab. Koj tseem muab ib cov coj los pleev noj ntawm qub noj ntawm ncauj pleev no yom. Ces kuv tus tij laug thiaj tau pleev no yom, thiaj li muab ib cov pleev muab ib txhia coj. Txij hnub ntawd mus ces dab ntsaug tsis los kaws tsis los nrhiav tsis los tsuj tsis txaus nws no. Lub sij hawm no mas nws kuj tsaug thiab nws kuj mus ua tau hauj lwm pheej txhaaj no thaum ub, khu tau peb plaub lub xyoo lug mas khu pluas taag na kwv tij. Yog tsi muaj tus phooj ywg lug has mas ntshai tej zaum yuav tsi paub hais tias yuav ua li cas no yom. Ces nws tuaj kho nws tias yog mob dab ntsaug no ces kuv tias kuv muaj no ces kuv tau muab rau nws no yom. Ces yog tus mej pum no na, txoj koob hmoov rau pab sau no na. Cov koj mab mus no nrau sau yog kwv tij, koj mab taug tus ntoo no nrau sau na, nrau sau na, nej yeej tsi pum nplooj na, no siab rau sau u na, rau saum lub ntsis ntoo rau sau u na yom. Rau pab saum ntsis ntoo taug tus ntoo rau sau u na. Ces lub hauv paus lub no na, kuv twb tseem dob tsi tag na yom. Dob tsi tag, nws hauv paus muaj loj zog ces dob tsi tag tej zaum npaum no yug txaus na. Tej zaum npaum no txaus na, ces nej mus nej pom txoj hmab no ces nej dai yuav lub hauv paus na yom. Yuav lub hauv paus yus yuav cag na, yuav cag no mas zoo heev cov phooj ywg. Zoo heev, tshuaj mob plab no kuj zoo, zoo heev ob peb yaam kuv hais nej yuav kho mob kho neeg los kuj zoo tag nrho. Kho dab pib li nej dab ntsaug mas mej coj li ib yav loj yav no xwb na, me me no na yom. Nej pum ntawm kuv txhais tes yuav me me npaum no xwb, nej coj rau ntawm nej lub tsho ces mej mus hauv tsuag mas tsis muaj dab ntsaug kav los na. Tsis muaj dab ntsaug kav los tshoj nej na. Tas yog muaj tshoj nej los yeej tsis kav tiag tiag na. Tus no mas kuv yoom dua yeej tsis kav na, kuv tus tij laug lub xyoo nws twb khu rau peb plaub lub xyoo lawm, lub xyoo 19 no nyuam qhuav zoo nws tus mob na, kuv muab tau nws coj coj mas 219 no zoo. Lub 221 no mas nws twb zoo npe yog zoo ib xyoos nyob na. Kuv muab npaum no rau nws xwb twb zoo na. Kuv los kuaj no ib tsoom phooj ywg tau saib xwb no yog nej twg txom nyem thiab cov muaj cov pluag los yog qee cov tseem nej yuav muaj yuav pluag los tej zaum nej yuav tau nrhiav tus tshuaj no yoom no yom. Tus no na, nyob zoo nej na, kuv tau tso peb ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus li no xwb na, nyob zoo nej. Nyob zoo nawb, los qhia nej no xwb nawb.